Igama lami ndinokonwaba ndingumakoti kwaTata uPhiliso. Hallelujah. Ndisindisiwe ndenzelwe inceba ngelinye ilanga. Ndazalwa ke ngembewu engenakonakala elilizwe likaThixo. Hallelujah. Ubomi bam bufihliwe ndaweni noKristu kwezasemazweni lendawo. Hallelujah. Ndiceliwe ke uba ndime apha for hallelujah Jesus. Ndiceliwe committee kwakunye notata uba mandime ndishare izwi kunye nabo. Hallelujah. Amen. Ndisuka ke kwilocal yaseDelft eCape Town. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ndikhonzisa khona ke phantsi kotata sikhokelwa ngutata Tata uBishop. Amen. Hallelujah. Ndiceliwe ke ndiye ndanikezwa itopic emasishumayelile kuyo. Hallelujah. Ithi ke the effects of the gospel. Hallelujah. Ithi ke ngoku the burial of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ndicela ke sikhile kuRomans chapter 6 verse 3. Ndicela sibe nomuntu ozonincedisa ngesiXhosa kwakunye no-NIV in English. Lihlatshiwe elethui Pasika. Lihlatshiwe elethui Pasika. Odla ngonyama yesizwe sakwaJuda. Odla ngonyama yesizwe sakwaJuda. Lihlatshiwe Hallelujah. Ndiphakanyelwa nje indaba apha kuyo yokuba lihlatyiwe elethu iPasika. Hallelujah. Hallelujah. Elethu lahlanywa. Hallelujah. Hallelujah. If you can remember when uYesu ehamba emhlabeni ethetha nabafundi bakhe uthi kuza ilixa apho unyana womntu kufuneka ehambile. Hallelujah. Uthi xa ethethayo uthi unyana womntu uzofuneka afe, ekufeni kwakhe uzawuvuka. Hallelujah. So that is why ndiphakanyelwa yile lomhlabelelo othi simfunela ofileyo kwabaphilileyo, ophilileyo kwabafileyo. Hallelujah. Ngoba yena wavuswa. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela kundifundele sisi wami uRomans chapter 6 from verse 3. Baba Romans chapter 3 verse 6. Anazi na ukuba chapter 6 verse 3. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo uKristu Yesu
sabhaptizelwa ekufeni kwakhe, ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni, ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise, sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Hallelujah. Hallelujah. Apha ke le vesi iyathetha into yobana ithi anazi na ukuba sabhaptizelwa kuKristu, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Hallelujah. As uba thina we are the born again Christians, ukuze sibe nenxalenye yokuba sixhamle ukuba sibe ngabantwana bakaThixo, kwanyanzeleka ukuba uThixo xa emnikela uYesu Kristu ukuba abe yintlawulelo yokuhlawulela uluntu lonke, ahlambe isono soluntu, kwanyanzeleka ke ngoku ukuba amkhuphe unyana wakhe. Lithi izwi lenkosi lithi, for God so loved the world that he gave his only son, so that those who believe in him may not perish but may have eternal life. Hallelujah. That is number one. Those who believe, they have eternal life. Hallelujah. Ngokusindiswa kwethu samamkela uYesu Kristu, we have received the eternal life. Hallelujah. Ndicela ke uhambe nami ke sis, siqale ke ngoku verse 3. Anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKristu Yesu, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Imake lithe lilizwi ke ngoku lithi, anazi na ukuba thina babhaptizwayo sabhaptizelwa ekufeni kukaKristu. Hallelujah. Xa ngaba sibhaptizelwa ekufeni kukaKristu, siza sibe besinezono. Hallelujah. Sinokoyisakala. Hallelujah. Ubuthathaka bethu bonke bebukuthi ngelo xesha. But when we were baptized into his death, and then xa sivuswa ke ngoku oba buthathaka bethu nazo zonke ezazinto sasinazo before sibhaptizelwe kuKristu, zasala kuKristu emnqamlezweni. Hallelujah. Hallelujah. So sibhaptizelwe kuKristu and we are the new creation. Hallelujah. Uthi u2 Corinthians chapter 5 xa ethetha bayana uthi the one who knew no sin was made to be a sin offering. Amen. Hallelujah. Zangasenze isono kodwa yena wenziwa isono. Hallelujah. Uthathe indawo yethu ngoba thina besingaboni. Hallelujah. Besingaboni. iBhayibhile according to Ephesians uthi besifile zizono naziphoso. Hallelujah. Kodwa ngoKristu uYesu senziwa ngaye uYesu Kristu. Hallelujah. Senziwa ukuba sibe ngamalungisa. Hallelujah. Remember when sijonga uRomans apho ivesi silivulelwayo xa sisindiswa, lithi elavesi lithi uvuma ngomlomo ukholwe ngentsindo ngenhliziyo, then iBhayibhile likubize ukuba ulilungisa. Hallelujah. So ngoKristu uYesu senziwa saba ngamalungisa. Hallelujah. Ukhe wathi ke utata xa ethetha about the gospel, uthi igospel lena, igospel, what is the meaning of the gospel? Igospel, it is the good news, but if the good news nje ayikwazi uba ibe good news kuYesu, but if the good news kum ngoba mna ndifike ndabenefitha kuyo. So if the good news, but kuKristu uYesu Kristu ngexesha yena when he endures suffering, then it was not good kuye, but when it comes to us,
lobumnyama sabe sesithathwa sisiziswa kwigunya lokukhanya lonyana wakhe. Hallelujah. So when siphila ke ngoku siphila kwezi good news esibizelwe kuzo safika sema. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Oh yes, Lord. So uyesu ke uyesu when efika ezoba zezi good news kuthi, according to Isaiah 53, kuthiwa he took our pain. Hallelujah. Lithi uzithabathele kuye zonke izifo zethu wabesele ethwala imivandedwa yethu. Lithi ubetho lokuba thina sibe noxolo kunye noThixo lube phezu kwakhe. Athi ke ngoku utata xa ethetha uthi that is the good news, okanye that is the meaning of the gospel. Hallelujah. That is the meaning of the gospel, because kwi-gospel lena kukhona uhlangulo, kwi-gospel lena kukhona ubomi obungunaphakade. Hallelujah. Kwi-gospel lena we receive immortality. Hallelujah. Hallelujah. That is the gospel. Hallelujah. Wathi utata ubhidla xa esifundisa uthi ngenye imini uthi i-gospel when sibona uYesu ephila emhlabeni, uphilile emhlabeni ezise okanye ezointroduce the kingdom of the light. Hallelujah. Uthi uyishiyile engayigqibanga but imini zoba yona iqhubeke wasishiya. Hallelujah. Imini ze-gospel uYesu wathi xa esemhlabeni wasishiya apha. Hallelujah. So which means thina siluhlanga olwanyulwa kwangenxa engaphambili, lusonyulelwa ivangeli. Hallelujah. Lusonyulelwa ivangeli. Hallelujah. Last week bendiphakanyelwe indaba yoba when uThixo esokha ibandla lakhe wathetha notata uAbraham. Uthi kutata uAbraham uthi hamba iya kwilizwe endinokunika lona. Uthi xa usiya kweli lizwe uthi shiya konke. Athi ii-blessings ozoba nazo zoba ngantlabathi. Hallelujah. Apho ndiyakhona xa ndithetha namazwi ndiya kwindaba yoba the gospel esiyishumayelayo okanye esimi kuyo iyi-gospel eyayonyuliwe okanye uThixo awayigqiba kwangaphambili. Hallelujah. Wayigqiba kwangaphambili. Hallelujah. I remember when kwapha uPeter when ilizwi lisithi phayana lithi ii-prophets zaziwandarisha ukuba xesha lini na eli ekuphrintithwa ngalo about the sufferings of Jesus. Hallelujah. And the glories that will follow. Hallelujah. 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 And in that church, if you remember when uYesu Kristu ephila emhlabeni uthi kuPeter, "Ngokuni abantu bathi ndingubani na?" Athi bachaze ke bechaza ukuba bathi ubani. Athi nina nithi ndingubani. Hallelujah. He's trying to build his church. Uthi ke ngoku uPeter xa ephendulayo uthi wena ungunyana kaThixo. Athi uYesu Kristu xa ethethayo uthi now you are Peter. Athi upon this rock I will build my church. What is this church? What is this church? Yile church esikuyo namhlanje. Yinevangeli
Christ. Hallelujah. Sinengqiko kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. uYesu Kristu when esenzela konke because senzelwe nguye uThixo wamkhupha wamenza ukuba zoba yihlawulelo yokuhlawulela okanye yokusihlawula kuthiwa ke ngoku he took our pains and sufferings. He endured sufferings. He endured sufferings on our behalf. On our behalf. Hallelujah. So ndicela ke ngoku sishile Colossians chapter 2 verse 11 and 12. Colossians chapter 2 verse 11. Enathi kuye naluswa nokwaluswa. Lithe iBhayibhile enathi kuye aluswa nokwaluswa. Lithi ke ngoku xa lithetha lithi olwalwaluko esalukwa ngalo alulolwaluko olwenziwe enyameni. Hallelujah. But it is the circumcision that is of the spirit. Hallelujah. Lulwaluko ongelulo ulwaluko olwenziwe enyameni. Lulwaluko olwenziwe kumoya. Hallelujah. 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 Siyazi ukuthi ulwaluko olwenziwe enyameni alukwenzi ukuba ube ungumntwana kaThixo. Hallelujah. Olulwaluko olwenziwa enyameni. But once you receive ulwaluko olwenziwa kumoya, it is able ulwaluko lukamoya is able to help you ukuba ukwazi ukuthi no kwinto engenakuthika. Hallelujah. Ngoba ulwaluko olungenziwanga ngokwasenyameni kodwa nolukamoya. Hallelujah. Ndicela umfundele ke sisi. Enathi kuye naluswa nokwaluswa ngolwaluko olungenakwenziwa ngazandla. Alwenziwa ngazandla olu endithetha ngalo. Alwenziwa enyameni olu lwaluko endithetha ngalo. Qhubeka sisi. Ngakho ukuhluba umzimba wenyama. Kuthiwa ngakho ukuhluba umzimba wenyama. Kodwa litheni? Qhubeka. Ngalo ulwaluko lukaKristu. Kuthiwa soluswe ngolukaKristu. Olu ulwaluko eselamkeleyo alulolwenyama but lulwaluko esilufumane kuKristu uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Xa besithi ke lolukamoya ndireferisha ku-Ephesians chapter 1 because Ephesians chapter 1 uyasixelela into yobana we have received as we are in this gospel we have received the promised Holy Spirit. Hallelujah. So we have received the promised Holy Spirit. Nguye ke lo okwaziyo ukwenza umuntu abe nolwaluko olulolukamoya. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka ke sisi. Ningcwatywe naye. Lithi ke ngoku ningcwatywe naye. Yintoni ningcwatywe naye? Yintoni le ingcwatywe naye? Hallelujah. Uthi uPaul kwenye indawo I think kwiGalatians apho athi my old self has been crucified with Christ. Hallelujah. That old self yile ekuthiwa thina singcwatywe naye. Iphi isemnqamlezweni kunye noKristu. Hallelujah. Singcwatywe naye thina. Elubhaptizweni. Lithi ke ngoku elubhaptizweni. Phaa kuRomans ithe don't you know that in Christ's death you were baptized. Ithi ke ngoku apha ningcwatywe naye elubhaptizweni. Elubhaptizweni
navuswa naye. Lithi enathi nikuye navuswa nokuvuswa kanye naye. Hallelujah. So yintoni ke ngoku le esinayo? Hallelujah. This is a new man, a new species. Hallelujah. This is a new man. Hallelujah. Umuntu ongazali nasono, ongenasono. Izono lithi enathi nikuye nangcwatshwa. Hallelujah. Izono lethu labekwa kuKristu langcwatshwa. Hallelujah. So now we are a new species. Hallelujah. We are a new man. Hallelujah. Sizelwe kabutsha. Iyo lento kuthiwa sisoluzwe ngolwaluko olwenziwa kwamoya okanye olungenziwanga kwinyama. Hallelujah. Hallelujah. Kubeka Enathi nikuye navuswa nokuvuswa naye. Ngokukholwa kwenu kukusebenza kukaThixo. lithi enathi nikuye navuswa kanye naye ngokukholwa kukusebenza kukaThixo. Hallelujah. Sakholwa thina, savuma uYesu Kristu kuba uyinkosi. Hallelujah. That is why siphila ubomi obutsha. Hallelujah. Ngoba samvuma, sakholwa ukusebenza kukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela uqhubeke mavuyo. Jesus. Ngokukholwa kwenu kukusebenza kukaThixo awamvusayo kubo abafileyo. Nani nifile nje ziziphoso. Lithi ke ngoku nathi sasifile ziziphoso. Hallelujah. Amen. Sasifile ziziphoso. Ndicela uphinde undifundele. Nani nifile nje ziziphoso. Nakukungalungi kwenyama yenu. Sithi nathi sasifile nje ziziphoso nakungalungi kwenyama yethu. Unidlise ubomi. Usidlisa ubomi. Hallelujah. Usidlisa ubomi. Ndawonye naye. Hallelujah. Ndaweninye noKristu. Hallelujah. Ndaweninye noKristu. Jesus. Hallelujah. Asikwazi ukuba sidlubomi, sithi sidlubomi kodwa singabudleli kuKristu ngoba sivuswe kanye naye. Izwi lenkosi lithi nivuswe naye. Enixolele zonke iziphoso. Lithi enixolele zonke iziphoso. Imani sixolelwe iziphoso. Ndilibele xa bendithetha ngegospel ukuthi through the gospel the sins are forgiven. Hallelujah. So when sithetha ngegospel iqulathiwe ezininzi igospel. Hallelujah. Ngoba ukuxolelwa kwezono kupha. Siyazi ukuba izwi lenkosi lithi elikaYesu igazi lixolela izono. But when kuthethwa ngegazi likaAbeli li cry out of revenge. Hallelujah. Hallelujah. But ke ngoku saxolelwa izono thina. Hallelujah. Sivuswe noKristu. Soluzwa ulwaluko olungenziwanga kanyama. Hallelujah. Then sabe sesixolelwa izono. Hallelujah. Qhubeka. Ewucimile umbhalo wesandla. Lithi ke ngoku ewucimile ityala lethu lacinywa. Hallelujah. Ityala ebelimelana nathi lacinywa. Hallelujah. Hallelujah. Ewucimile umbhalo wesandla owalana nathi. Ithi ewucimile umbhalo wesandla owalana nathi. Owawumelene nathi. Ngayo imimiselo. Imimiselo ke yayindlela kwakuphilwa ngayo. So ngemimiselo lo mimiselo kwakuphilwa ngayo thina kuthi thina abakholweyo abaluvumeleyo udaba. Hallelujah. Then umbhalo ucinyiwe. Hallelujah.
uSathane ngokubethelela emnqamlezweni. Kuthiwa ewususile ngokubethelela kwakhe uYesu Kristu emnqamlezweni. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ebabhanyule obalawuli nomagunya. Lithi ebabhangisile obalawuli nomagunya. Hallelujah. Zonke izinto ebezimelana nathi zabhangiswa. Hallelujah. Zibhangiswa ngoKristu. Hallelujah. Ndicela ukuphinde uqhubeke ke siswa. Wabenza isibonelo ekuhleni. Lithi wabenza isibonelo ekuhleni. Ememelela ngabo ekuwo umnqamlezo. Hallelujah. Hallelujah. Cela ungifundele uFirst Peter chapter 2 verse 24. Verse 24, 1 Peter chapter 2. Owathi ngokwakhe izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe emthini. Ndicela ke undifundele ngo-NIV and then ungabuyela nesiXhoseni xa usondifundele ngo-NIV. He himself bore our sins. Lithi he himself bore our sins. Hallelujah. He himself bore our sins. Qhubeka. In his body on the cross. In his body on the cross. Hallelujah. Hallelujah. Niyayibona into eyenziwayo ukusebenza kukaThixo ngoba amkhuphe unyana wakhe amenze azoba inhlawulelo yokuhlawulela uluntu lonke. Hallelujah. Amenze onetyala engenalo kodwa wamenza ukuba yena abe netyala thina sibe ubulungisa bakhe. Hallelujah. So ke ngoku kuthiwa he bore our sins on the cross by his body. Hallelujah. So that you might die to sin. It is so that you may die to sin and live for righteousness. And live for righteousness. Hallelujah. Uthabathile mos wathabathi izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe so that thina sikwazi ukuba thina singene kwile ndawo yakhe yoba athi engenzanga nto kodwa abe ngathi wenzile. Hallelujah. Ibe nguye othabatha ubugwenxa thina sibe ngamalungisa. Hallelujah. Uthi uPhilippians kwenye ivesi apho kwabaseFilipi chapter 2 nguPaul uthetha phayana uthi xa ethethayo uthi yimani nale ngcinga uKristu awabiye nayo. Hallelujah. Uthi yimani nale ngcinga uKristu awayenayo owathi yena enguThixo ubuthixo bakhe akabubalela ukuba bongame. Hallelujah. Kodwa wehla wazithoba. Hallelujah. Ukuzithoba kwakhe wazithoba wenziwa ukuba abe sisono ukuze thina senziwe sibe bubulungisa bakhe. Hallelujah. Now we are the righteousness of God. Hallelujah. Lento yokuba yi-righteousness of God ayinto endiyienileyo ngoba ndenze nto. Hallelujah. But i-righteousness of God ndiyenziwe. Hallelujah. Ngokukholwa kumsebenzi kaKristu awenzileyo. Uthi uIsaya xa ethetha uthi ngubani na okholiweyo ludaba lwethu. Hallelujah. Then when they announced the gospel to me, then I believed. And then izwi lenkosi landideclare as the righteousness of God. Hallelujah. So we are the righteousness of God. Akungakwenza kwakho, akungabulumko bakho. Hallelujah. Akungakwenza okanye ubuchule bakho. But it is by the righteousness of God or by the grace of God through faith. Hallelujah. Hallelujah. It is by grace that we have been made ukuba sibe ngabantwana bakaThixo. Akungakwenza kwethu
Oh Jesus. Lo ongazange senze isono wenziwa ukuba abe sisoni. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi ke ngoku xa udlula pha ku 2 Corinthians chapter 5 ku verse, I think verse 21, lithi he reconciled us, and then akaphelela apho he gave us the ministry of reconciliation. Hallelujah. He gave us that ministry yoba sikwazi nathi ukubaxolelanisa abantu kunye noThixo, simazise endlini kaThixo. Hallelujah. Siyinikiwe. Hallelujah. The ministry of reconciliation. Hallelujah. Athi ke ngokupholi xa ethethayo kwenalizwi uthi asisamazi umntu ngokwenyama. Now that we are in Christ, or we were reconciled with God through Jesus Christ, athi asisamazi umntu ngokwenyama. Noma besilazi isolo lakhe, but now as far as in Christ usisidalwa esitsha. Hallelujah. Hallelujah. We are the new species. Lithi iBhayibhile uthi uPeter xa ethethayo uthi you are the royal priesthood, a chosen nation, a nation eyanyulwa kwangenxa engaphambili. Athi uThixo xa ethetha ngo-Abraham uthi ndizozakhela esithi, uthi ndizozakhela esami isizwe apha kuwe. Hallelujah. Esi sizwe azosakha xa ethetha notata uAbraham uthi ndizosakha apha kuwe. Uthi I will build my nation out of you, Abraham. We are that nation. Hallelujah. We are that nation. That's why in this season we are a chosen generation. A chosen generation. A royal priesthood. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Ndicela uphinde undifundele uColossians chapter 1. uColossians chapter 1 verse 20. Colossians chapter 1 verse 20. Noba ungangibamba esiXhoseni sirayt. Verse 20. Nokuthi ngaye azixolelanise naye zonke izinto. Hallelujah. Uyavuma ndithe kuqala ndathi sixolelanisiwe thina ngoKristu Yesu. Lithi ke ngokule ndawo lithi ngaye. Amen. Kubani lo? Yesu Kristu. Ngaye wasixolelanisa zonke izinto. Hallelujah. Hallelujah. Not only us. Not only us. Because the Bible lithi uwagunyula ongagunya nozilawuli. Hallelujah. Lithi ke ngokule ndawo lithi ngaye uzixolelanise zonke izinto. Hallelujah. Ngicela uphinde uqhubeke ke sisi. Elwenzile uxolo ngalo igazi lomnqamlezo wakhe. Kuthiwa elenzile uxolo ngalo igazi lomnqamlezo. Mamelani ke bazalwane, akukho nanye icovenant eyenziwayo ingenziwa ingekho igazi. Hallelujah. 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 Eli gazi lika Yesu la lithi iBhayibhile ke lithetha about the covenant. Lithi uThixo wayehamba no Tata Moses wayenala covenant now. But now that efuna uhamba noKristu, efuna uhamba nathi, uzise into engenasono okanye umuntu
because iBhayibheli lithi xa lithetha ngoYesu lithi ngumuntu uKristu uYesu. So lo muntu onguKristu uYesu akanachaphaza sona ngoba uzohlangula abasesonweni. Awukwazi uhlangula umuntu osesonweni kodwa wena usesonweni. So umuntu uKristu uYesu nguye ke lo esareconcilishwa ngaye. Hallelujah. Hallelujah. Lithi zonke izinto ke wazixolelanisa ngaye uKristu uYesu. Qhubeka mavuyi. Ewe ngaye nokuba izinto ezisemhlabeni, lithi nokuba izinto ezisemhlabeni, nokuba zezisemazulwini, nani enibeni fudulani ngazani noThixo. Lithi ke ngoku nani uthi ngosi uzixolelanisile zonke izinto ezisemhlabeni neziphansi komhlaba uba zikhona nezisemazulwini, kodwa uzixolelanise naye. Ugqiba athi nani. Amen. Hallelujah. Qhubeka. Nani enibeni fudulani ngazani noThixo. Nizintshaba ngengqondo yenu. Sizintshaba ngengqondo yethu. Hallelujah. Emisebenzini yenu engendawo. Kule misebenzi esiphila kuyo engendawo besizintshaba kunye noThixo. Hallelujah. Kukaloku nje unixolelanisile. Lithi ke ngokwizwi lenkosi kukaloku nje usixolelanisile. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho ukufa emzimbeni wenyama yakhe. Lithi ngakho ukufa emzimbeni wenyama yakhe. Hallelujah. Lento akathanda uThixo xa eyenza ngoKristu ayenza ngomoya, but uyenze enyameni kaKristu. Hallelujah. Akayenzanga eyenza ngokomoya, but uyenze enyameni ngoba besazi ukuthi sinenyama ebuthathaka. Lithi izwi lenkosi, while we were still sinners, Christ died. Hallelujah. Hallelujah. Qhubeka. Ukuze animise ningcwele. Uyabona? Lithi ukuze asimise singcwele phambi koThixo, sibe ngumsebenzi ogqibeleleyo. Hallelujah. Phambi koThixo senziwe saba ngumsebenzi ogqibeleleyo ngenxa kaKristu uYesu. Ngokufa kwakhe, ngokungcwatywa kwakhe, nangokuvuka kwakhe. Hallelujah. Then senziwe sagqibelela. Hallelujah. Hallelujah. Cela uphinde ufunde ke sisi. Ukuze animise ningcwele. Simiswe singcwele phambi koThixo. Ningenakubekwa bala. Singabekwa bala. Uthi uPeter ke ngokuya xa ethethayo regarding lento yobana ithetha ngoba singabi nabani. Uthi anihlawulelwanga ngazinto ezinokonakala, osilivere, ogolide. Uthi kwakungegazi. Hallelujah. Kwakungegazi likaYesu. Hallelujah. Sihlawulelwe ngegazi likaYesu. Jesus Christ paid it all on the cross. Hallelujah. Sahlawulelwa ngegazi likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwadingeka
Hallelujah. Igazi lika Yesu, that is the perfect one. Elika Yesu. Elika Yesu. Hallelujah. If you can go through Hebrews, yakuxelela phaa into yobana uKristu, that was the perfect one. Kuzo zonke eza covenant zasenziwa, ukulama inqophiso yayisenziwa, yithi kwakusize ngcono. Le ingcono yile esikuyo. Yile esikuyo. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Ndicela ke undityhilele, sendizogqiba ngoku. Ndicela undityhilele. Isaiah 53, unfulele chapter verse 10. Sorry. Oh Jesus. Wachithi kazi Isaiah chapter 53 verse 10. uYehova ke wathanda ukumtyumza nokumvisa isifo xa uthe umphefumlo wakhe wawenza idini letyala. Hallelujah. Woyibona imbewu yakhe